Nyob zoo na, nyob zoo hnub no kuv yuav coj peb los tha qhob peeb na, tha qhob peeb rau peb cov txiv neej na uas peb nyiam nyiam mus ua si mus tham hluas nkauj na yom. Peb yuav tsum tha qhob peeb kom zoo nkauj du dais tu cev du lug. Zoo nkauj, hluas nkauj pom luag thiaj nyiam, luag niam luag txiv pom luag txiv thiaj nyiam na. Es hnub no kuv yuav qhia peb tha qhob peeb na. No lawm, lub no lawm, lub no yog lub qhob peeb uas peb cov txiv neej yuav tha na. Coj los peev rhu na. Lub no mas tha qhob peeb mas thiaj lom zem os. Tha qhob peeb mas lawv cov hluas nkauj pom mas lawv thiaj nyiam na. Lawv leej twg pom leej twg tias, ub, koj haib kawg yog. Hluas nkauj pom hluas nkauj tias, leej nuav cas koj yuav haib luaj li os. Lawv niam lawv txiv pom tias, me tub, cas koj yuav nraug luaj li na. Ho yog cov txiv neej thiab cov phooj ywg, tej phooj ywg pom lawv tias, ub npawg, cas koj mus haib luaj li, qhia kuv thiab seb no. Ces lub sij hawm no kuv yuav los qhia peb tha na. Ces muab koj txhais tes na, ib ntiv tes no ib sab tes no, coj mus txhuam lub koj no. Saib ntsoov kuv ua li cas koj pom ces koj ua li ntawd. Saib ntsoov, no ntag. Saib na, zoo nkauj tshaj plaws os. Nws yuav tha qhob peeb mas tus tha li no na, txiv neej yawg mas tha li no, ho poj niam mas tha li cas kuv tsis paub kuv tsis lav na, tab sis txiv neej mas tus tha li no, li no na. Saib ntsoov, saib ntsoov, saib ntsoov, li no. Tha no na, txiv neej mas yawg mas tus tha li no. No, txiv neej yawg tha li no na. Peb tha li no mas mus tham hluas nkauj na, hluas nkauj thiaj nyiam. Peb tsis tha li no ces kuv tsis paub tha qhob peeb, ces lawv thiaj, lawv tha, lawv tuaj tham kuv lawv twb tha, lawv tuaj tham kuv tsis tha qhob peeb. Pom laj, zoo nraug npaum no. No mas, vom zoo nkauj thiab, li no mas thiaj haib os. Tha li no ces tsis haib na. Yuav tsum coj saw. Ub, lub saw no tsis zoo nkaus na. Coj los lub no ntoo, lub no tshav ntuj kub, thaum twg tshav ntuj kub dhau no ces coob. Lub no lub paj nyuj. Ua plaub hau, cov no cov tais plaub hau, tais plaub hau. Tais plaub hau. Nej yuav tha qhob peeb na, ces tsum ua li kuv thiaj zoo nkauj. Nej tsis tha li no ces nej mus tham hluas nkauj ces hluas nkauj tias, ua niag yawg no cas liam txwv tsis tha qhob peeb ne tsis zoo nraug kiag. Tha li kuv na thiaj zoo nraug na. Tsis tshua txhua xwb yom, ntxiv thiab. Zoo nkauj nkaus, nraug tshaj plaws li thiab no. Zoo nkauj tas tas, zoo nkauj tau tiag no, leej twg pom leej twg twb nyiam na. Nej pom nej tha kuv li kuv tha no zoo nkauj na. Ho nej tha li os, lawv cov phab ej Kaus Lim los sis lawv cov tub hu nkauj tej mas tsis zoo nkauj, nej tsum tha li kuv xwb os, nej tsis tha li kuv mas tsis zoo nkauj na. Ces pab no ces kuv qhia nej tas li no xwb, nej mus txog tsev nej tsum xyaum thiab, tha qhob peeb tha li no, li kuv no thiaj zoo nkauj. Zoo nraug tuaj tshaj plaws na. Plaub hau los tseg li cas ne lawm nej, tab sis tha qhob peeb mas tha Txiv neej yawg mas tha li nram kuv ntawd na, yam kuv no lawm. Koj ntaug tshaj na li tim pov ntim txiv neej yawg. Nco ntsoov na, yog koj pom ces pab xaib hais rau kuv thiab, pab niam like thiab na. Ua tsaug.